Alasan gue datang ke festival musik. Alasan gue kenapa mau datang ke festival musik. Alasan gue datang ke festival musik. Alasan gue datang ke festival musik. Gue mah biasanya kalau ke festival musik buat. Tentunya untuk dengerin dan nikmatin musik dong ya. Buat cari link, buat sosialisasi, dan buat gaul. Terus sama lumayan lah, lihat yang seger-seger. Karena banyak cewek-cewek cantik di sana. Ala-ala, palingan juga cabai-cabean. Karena gue pengen ngenalin temen gue ke band-band yang baru gitu. Enggak deng, gue tuh mau ngecek aja cowok gue matanya jelatan gak di sana. Temen loh, beneran. Biar gue bisa update status di sosial media gue. Temen, gue gak baper. Bisa aja sih sebenarnya gue nggak usah datang ke festival itu, tapi gue bisa update status dari rumah. Tapi kalau kayak gitu, gue nggak profesional dong. Action! Tuh kan jatuh kan? Di Instagram gue sih belum ada selfie gue di festival musik. Pasti banyak yang nge-like. Gue sih biasanya kalau ke acara musik sih nyari tiket lebih. Lo ada lebih nggak? Apa mau beli? Nemenin temen gue. Iya, temen. Kalau saya nonton video fest, lumayan lah buat nonton festival gratisan. Gua ke festival musik sebenarnya gue pengen ketemu artis-artis gitu sih, sama kayak band kesukaan gue, Alfalfa. Lu tau Ildo gak sih? Itulah drummernya Alfalfa. Gue sih selalu senang datang ke festival musik, apalagi yang dibuat Ismaya. Itu sih pasti pecah banget sih. Oh my god! Yang bikin gue pengen banget datang ke Widow Fest tahun ini, itu gara-gara Passion Pit. Gila, gue pengen banget nonton Passion Pit. Kayak lucu banget dia. Pokoknya gue harus ke backstage, terus gue harus foto sama dia, terus kayak... Ildo! Aneh sih ke festival musik buat bubarin nih acara. Ini apaan nih? Kamera nyala, matiin! Terus juga ada Echo Smith, ada Kimbra, terus ada Rufus, ada Madeon, dan juga Shepherd. Wah, pecah banget sih tahun ini. Bubar! Wah, ada nasi. Aku sih datang ke acara musik. Mas, di bawah, Mas. Oke, thank you. Aku sih datang ke acara musik untuk jagain hujan. Wah! Malam mana malam, ini nama malam, hujan nama malam.